Durant tout l'été, chaque vendredi, nous vous faisons voyager dans un village de Corse à la rencontre de ceux qui le font vivre. C'est notre rendez-vous Pessi Loga è sta sera andemu in u Taravu, in a cumuna di Sarra di Farru, induve ritruvemu Marc-Antoine Renucci. Bonasera, o Marc-Antoine. Turisimu o ancu musica, ne parlemu cù voi è i vostri invitati. Iè, bonasera Marianne, bonasera à tutti. Semu quì, in Sarra di Farru, cumuna à i cunfini di u Taravu è à i porti di u Valincu, cumuna dinò di 400 abitanti, à pocu pressu d'inguernu, ma dinò di 6 o 7000 calchì ghjornu d'istati. È par parlà di sta cumuna è più largamenti di sti lochi taravesi, semu cù dui invitati, dui paisani, dui Dumè, Dumè Bartoli, chì hè pastori, pecuraghju è aghjuntu à u merri. Bonasera, Dumè. Bonasera, Marc-Antoine. È Dumè Geronimi, chì hè risturatore è capu d'impresa ind'è i travagli publichi. Bonasera à voi. Bonasera, Marc-Antoine. Allora, una prima quistione par voi, Dumè Geronimi, site dunque patrone di stu caffè, stu risturante, ghjustu daretu à mè. Cumu cumencia st'istate? Ci hè u mondu, ci sò i turisti, i paisani? Ci hè mondu nant'à a strada, ma ci hè tantu mondu à l'osteria, po ci hè pocu affari. Par rapportu à l'altre annate, par esempiu? Par rapportu à l'annu, semu à 20 o 30% di menu. D'accordu, è par rapportu à, par esempiu, à 10 anni fà, cumu si passava? 10 anni fà si guadagnava moltu di più. Par esempiu, femu una sirata pà settimana, cù i cantadori è un viteddu à l'arrustu, è innanzi ne faciamu trè in settimana. Ma sta sirata quì, site pieni? A sirata sì, semu pieni. Sì. È voi, o Dumè Bartoli, risintite i stessi affari, ci hè poca ghjente par avà quì? Bè, eiu dinò pensu cum'è Dumenicu, ma, enfin, noi semu in un locu, semu luntanu da Portivechju, da Aiacciu, hè un locu un pocu, vogliu dì, arritiratu, vogliu dì, ùn ci hè tantu mondu in i nostri lochi. È par esempiu, par rapportu à l'inguernu, quì ci hè quantunque appena di mondu in inguernu. Cumu si passa quì? È d'inguernu, nò, semu tanti in paese, ma ci hè un pocu di mondu à meziornu, l'aperitivu, è dopu, quandu femu i sirati u sabatu sera, ci hè un pocu di mondu, tutti i paisani venenu. Site appena trà di voi, dicemu. Sì, semu trà di noi. Bon, allora, par parlà, emu à parlà d'attività è a sapemu, par l'attività, ciò chì hè bè, hè, par esempiu, l'evenimenti. Quì, par esempiu, a simana chì veni, tutta a simana, ci hè stu festivali, l'Aria di a Sarra, hè a terza edizione, ci hè u teatru, u cantu, a musica, a scultura, u prugramma, è noi, incù Lionel Luciani è Yann Benard, emu scontru i zitelli chì s'appruntanu à fà a prima parte di u cuncertu di u gruppu Atalà, marcuri chì veni. Figliuletti. Ancu s'ùn ci hè più scola dipoi qualchì ghjornu, i zitelli di Sarra di Farru è di i paesi accantu ùn sò micca tutti in vacanzi. Anu una missione. Appruntassi per fà a prima parti di u gruppu Atalà a simana chì veni. È cum'è suventi, sò i classichi di a canzona corsa chì li piacenu u più. Et ma préférée chanson, c'est A Laviera di San Francè. Mi piace à cantà à mè, è allora hè pà st'affare chì sò venutu à cantà quì. È allora cantu suvente, voilà. Cun quali canti? Cantu incù, bè, dipendi, di volte incù u me ziu, di volte solu, enfin, di volte incù i me amichi. St'attelli di cantu sò missi in anda in u quadru di u festivali L'Aria di a Sarra, chì principia stu marcuri. Ci hè veramente qualcosa chì si passa, ci hè un scontru chì si faci è ci sò beddi mumenti di spartera è si vedi chì i ziteddi sò assai cuntenti, i parenti dinò, è eiu mi campu à fà li cantà è amparu anch'eiu. È dunque pensu chì ci vole à cuntinuà cusì. In priparazione di stu festivali, d'altre attività sò urganizati, u teatru, a pulifunia, ma dinò a scultura. Chjuchi o grandi, ognunu s'iscrive à l'attellu chì li garba u più. È parechji parenti di u circondu ùn anu micca esitatu à fà participà i so figlioli. Eh bè, aghju vistu chì c'era l'attelli pè ziteddi, di cantu, un pocu di scultura, un pocu di tuttu, è per mè chì passu a me settimana in Aiacciu, hè una manera di sparte un mumentu incù i ziteddi di u paesi, è è in attelli chì mi parlani à mè. Ah, ma fille, elle est ravie. Elle pense à ça, au festival. En plus, cette année, ils vont faire la première partie d'Atala. Donc, ils connaissent les chanteurs. Donc, pour eux, c'est une petite fierté. Et toutes ses copines, elles sont au taquet, elles sont contentes. Nisun dubbitu chì i zitelli cuntinuaranu à esse d'attaccu sinu à a sera di u cuncertu è ancu par tuttu u festival. Allora, Dumè Bartoli, vidimu sti zitelli quì chì cantanu in ghjesgia, hè una campa per a cumuna quì. Ah, hè una maraviglia di vede sti zitelli cantà, è po hè un segnu di vita di noi, aghjunghje u mondu da tutti quelli lochi, è cusì po i zitelli amparanu à cantà è si sfoganu, diceraghju, di novu. È ci hè un'edizione d'estate è ancu d'inguernu per fà campà, ghjustamente, u paese d'inguernu di novu. Iè, iè, d'inguernu di novu per Sant'Antoniu, ci hè un pocu d'animazione, ma hè più intimu, diceraghju, ma ci hè un pocu di vita sempre, quantunque. È voi, Dumè Geronimi, per u vostru cummerciu, stu tipu d'evenimenti? Allora, per u cummerciu femu almancu una serata tutti l'anni per tutti i zitelli di a cumuna è chì venenu à cantà cù un prufessore di cantu è di chitarra. Quì tutti l'anni femu una serata chì nienti chè per eddi. Dunque, vidite a differenza, quantunque, quandu ci hè stu tipu d'evenimenti? Oui, ci hè molta differenza. Dunque, un antru sughjettu, Dumè Bartoli, per fà campà un locu, ci hè dinò chì a ghjenti possinu stà quì, possinu custruì, hè l'urbanisimu. Voi in meria avete decisu quì, incù u merre, di suspenda u PLU, u pianu lucale d'urbanisimu. Cumu si face quì, sta decisione? Eh bè, emu presu sta decisione perchè a lege, và, impone à a ghjente chì vole, per esempiu, ci sò, ghjunghje a ghjente per custruisce i so casi, i so terreni, a carta di i so maiò, per esempiu, quì a cumuna hè sparta, ci hè Portu Ippolitu, Serra di Farri, ci sò qualchì poghju è Pacciala. A ghjente, certi volenu fà a so vita, custruì a so casa in i so terreni di famiglia, ùn poni micca, perchè a lege impone di custruì in Portu Ippolitu o in Serra di Farri. Dunque, digià, hè un affare di cori, pensu. È qualchissia di Tassinca ùn vò micca andà à custruì in Portu Ippolitu, per esempiu. È in più, dopu, un affare di mezu dinò. Perchè per cumprà Portu Ippolitu quì, i prezzi cottanu, avà, ùn anu più i mezi è abbandonanu st'idea quì, l'abbandonanu, si ne vanu, ùn la facenu micca. È ancu per l'agricultura è l'agricultori, ancu i terreni agriculi, i prezzi cottanu dinò. Sicuru, sicuru, hè una catastrofa, vogliu dì, hè una vergogna ancu. Voi, Dumè Geronimi, chì ne pinsate di què? Ah, eiu pensu chì, avà, à u capu d'oghje ùn ci hè più un ghjovanu chì si pò stallà, in tant qu'agricultore, perchè i terreni anu presu un prezzu straurdinariu è ancu u paisanu ùn pò più fà a so casa. È ciò, cum'è dicia Dumè, ci hè da andà o in Portu Ippolitu o in paese, ancu in paese quì ùn si pò più custruisce. Perchè, per esempiu, a ghjente chì, bon, da a cumuna, d'accordu, ma ùn volenu micca stà in Portu Ippolitu perchè ùn hè micca u so locu. Micca u so locu, voilà, per esempiu, micca u so locu. Ci hè parechji paisoli, per esempiu, a persona di Tassinca hè veramente di Tassinca. Eh bè, per quessa. Tassinca hè u Paligracciu, in Striscionu è u Purtipuddincu, venenu da Zicavu è Serra di Farru dinò, volenu stà in paese, micca andà à... Dunque, di quì i famiglie ùn sortenu micca di u listessu locu. Voilà. Per esempiu, nò, nò. Voi Paligracciu, di Ceppu, certi, l'altri sò zicavesi, ci spiegate chì? Eh bè, a cumuna hè stata cumposta, vogliu dì, di quattru paesi, u cantone, in l'Altu Taru. Zicavu, Portu Ippolitu, Serra di Farru, Tassu, Tassinca, Pietrarossa, Striscionu, Ciamannacci è Pallica. Voilà. È voi ne cunniscite i giovani chì ùn ponu micca cumprà terrenu, chì ùn ponu micca custruì, per via di què, per via di i prezzi, dicemu? Ah, iè, l'esempiu ùn mancanu micca, eh. Hè pienu, hè pienu, ci n'hè parechji chì abbandonanu, anu fattu, t'avianu u so prughjettu di vita, ùn lu facenu più, eh. Iè, ci n'hè monda di giovani chì, s'è volenu stà à seguì, ùn ponu micca. Allora, parlemu appena d'allevu, avà, voi, Dumè Bartoli, site pastori, ci hè a sicchina, dicia di anzora chì u fiume, u Taru hè seccu, è hè cum'è di sittembre, quindi hè un prublema dinò. Ah, hè un'annata terribile, digià, simu stati più di 6 o 7 mesi senza acqua, hà piuvutu un pocu di maghju, quì u fiume hè cum'è a fin di a statina, digià. È Voi chì ete da fà, ete da ricullà in palet, chì ete da muntagnà? È quì emu da muntagnà quì à a fine, quì l'altra settimana, a settimana chì veni. È à pede, à pede. Quandu veni, quandu veni. Ah, eiu l'emu da fà à pede quist'annu. Ma ancu in muntagna di volte ci hè poca acqua. Ci hè poca acqua. A muntagna dinò, a muntagna hè pisciata, hè nera, hè nera, ùn ci hè nudda. A muntagna, nò, nò, tutta a Corsica hè cusì. È ancu quì, più o menu. Va bè, quantunque. Ci hè peghju, ci hè peghju, vogliu dì. Pudete annacquà, fà, ah, micca in tutti i lochi, nò? Micca in tutti i lochi, ma bon. Pensu chì in Balagna, in sti lochi quì, sò peghju chè noi. Iè, iè, hè vera. Bon, Dumè Bartulu è Dumè Geronimi, vi ringraziu, hè digià compiu. Un ringraziu dinò à tutti l'equipi tecnichi per a realizazioni di stu direttu. A simana chì veni saremu sempri per sti lochi, in Antisanta esattamenti, incù Frédéric Danesi. Bonasera.